Thangnai sangrong salni simi Umakanto Mini Stadium o songchajakha 63 BC Hasterwk Subroto Cup Under 15 Junior Football Tournament. O tournament o hasteni kaisar hangkorni players rokbo manjak paikha. Phasalo Umakanto Mini Stadium o tournament ni kainwi semi final match wngkha. Puilani semi final o thwngkha Tuidubari Higher Secondary School tei Khumpui Academy. A salni match o Tuidubari School no 3 by 0 goal khlaiwi match enrwui kwplai wngkha Khumpui Academy. Bodolni wngwi kainwi goal khlaikha Bishal Koloi tei kaisa goal khlaikha Sanjoy Debbarma. Second semi final match o thwngkha Salsi Hangkor tei Dolai Hangkor. 4 by 0 goal khlaiwi kwplai wngkha Salsi Hangkor. Salsi Hangkorni wngwi kainwi goal khlaikha Alvin Tripura. Aboni logio kaisa kaisa goal khlaikha Ganga Riyang tei Neo Tripura. Bureau Report, Kok Khorang.